ตื่นแล้วไม่เรียกว่าฉวยโอกาส Aileen oh my god ง่วงแล้วจะนอน Hello, my name is Rin and today I am watching episode 11 of 23.5. We've made it to the cursed episode, you guys. This show really didn't need a cursed episode. I mean, episode 10 really did just it kind of just went I feel like we didn't need any kind of conflict in this final part of the show. Because, okay, so in the last episode, both Sun and Ong-sa were kind of dealing with their own kind of internal thing. And also Aileen. You know, Aileen was kind of dealing with her past and the fact that she was bullied, and she opened up to her friends and they were all there for her. And it was great, you know, that they could all kind of rally round and show support and just be there for her and make her feel safe. I love that. I think that was great. And then Ong-sa was dealing with being nervous with meeting Sun's parents. Once she met them and she kind of realized that they were nice people, she kind of relaxed a little bit, but you could still see that she was still fearful of telling her parents about herself. And then Sun kind of had the dilemma of telling Ong-sa about the exchange program and possibly having to go for a year. And when she told Ong-sa, she was like, do you want to come with me? And Ong-sa was like, I don't know, you know, I just got back with my family. And it was kind of telling, actually, especially in the last part, where Sun, even though she kind of had to work through everything on her own, she still told Ong-sa and, you know, opened up to Ong-sa about this thing that was kind of bothering her. Whereas Ong-sa didn't do the same with Sun, because she kind of just was holding everything in, like she usually does, where she kind of doesn't really communicate what's bringing her down. And so when they had the dinner, I feel like there were multiple opportunities for Sun to not say anything. For instance, when she accidentally, because I do think it was an accident, when she accidentally outed Aileen and Luna, she could have she could have said, oh, they didn't know about Aileen and Luna, maybe they don't know about me and Ong-sa, okay, I'll keep my mouth shut. And even though they seemed okay with not Ong-sa, why do I always mix up everybody's names? Luna and Aileen, they seemed okay with that, and they were like, oh, that's nice, you know, didn't know about that, blah, blah, blah. And then when the dad said, Ong-sa, what about you? You seen anybody, blah, blah, blah. This was another opportunity for Sun to say nothing, because Ong-sa said, no, I'm not dating anyone. And if it was me and my girlfriend said, oh no, I'm not dating anyone, and me being her girlfriend is sitting right next to her and knowing we're dating, I would be like, okay, I won't say anything. I'll wait until after this dinner and then we can have a discussion. But Sun got really upset and was like, why are you doing this to me? Why are you not telling him about me? Blah, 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 blah. And that was completely 100% out of character for Sun. And I got 2 comments on this episode, one on Patreon, one on YouTube. And I'm sorry I didn't reply. I did read them. But they both basically said the same thing from 2 different people. And I was like, yes, because they both said basically, you know, in this show, it kind of has become like a normalized thing of outing people, because Charon did it when she found out about Ong-sa, and she did it with Tin,
And the whole group, apparently, I didn't even catch on to this, but the whole group did kind of out Ongsa and Sun when they enlisted Ton's help that one time. And Aileen did it when she kind of told Luna, I mean, not Luna, oh my god, what a mix of everybody's names up. Alpha, when she told Alpha about Sun and Ongsa. And I'm wondering if we kind of look past those times because they were friends and we know that those kids weren't going to be judging, but we were more harsh in judging Sun because she did it with the parents. I feel like, yeah, Sun should have known better, but also those other kids should have known better as well. Like, I'm only just, like, when I read those comments, I was like, bro, I never even thought about it. Like, it's not okay what any of them did, but it's especially not okay what Sun did, because I feel like that came from a place of anger because she was upset that Ongsa was telling her to go on the trip without her, and Ongsa didn't really get a chance to explain to Sun before her mom came outside and was like, oh, do you want to come in for dinner? Like, I feel like Ongsa was going to explain it to her, but she didn't have the opportunity. So Sun went into that dinner kind of not knowing what Ongsa meant. And then having Ongsa kind of deny their relationship. I understand that she was upset and she was feeling some kind of way, but I still don't think it was her character to do that. I feel like the writers just did that for just to shock us, because it's not something Sun would have done. You know, Sun wouldn't have done that, I don't think. I know this is a fictional character and whoever's writing her can do whatever they want, but I feel like the way that we've kind of watched this character go through the whole series, that is not something she would have done ever. And it just felt like they only wrote that in just to shock us, and it's just, you know, like, we've seen it time and time again in not just GMMTV shows. I feel like sometimes we give GMMTV so much flack because they do this trope all the time, but I've seen it in like American shows and stuff like that, British shows, where especially when they know it's the final season of like a really popular show, they either lean into what the fans want and give the fans what they want, or they go in the completely opposite direction just to shock us and be like, oh, you didn't see that coming, did you? And with the Thai shows, since we only have the one season, they usually do that to us in the episode 11. so I feel like they put this unnecessary drama in here for no reason, just to shock us. Because why? We see in the preview that they might break up. I'm guessing they are going to break up, and maybe everything will work out in episode 12. I'm hoping, but it does seem just so unnecessary, because the big conflict of Ongsa being Earth and Sun not knowing, that was enough of a conflict. If they really wanted to like drag out that drama, they could have had Sun be upset about it for a lot longer. But she was very understanding, very forgiving. Ongsa ran away after Sun found out, and Sun kind of had to like work through those emotions on her own. And when she wanted to talk to Ongsa, she ran away again, and she had to chase her. And they when she finally like talked to Sun was like, okay, let's start over, we're friends. And that right there is a prime example of just how out of character this situation from last episode was. She's the most understanding person in the show, and one of the comments mentioned how she's the one who kind of is been looking out for Ongsa since the very beginning, even before they started dating, before she even knew that Ongsa had a crush on her. She was the one kind of always looking out for her, like from the start. She's just that person, so it just doesn't
It just doesn't really make any sense that she would do that. I know I keep going around it, but I've honestly, since I watched the episode last week, I've been trying to like justify, well, not justify, but trying to kind of make sense out of why. And it doesn't make any sense. Can't make any sense of it. Like, why Sun would do that. And the only conclusion I came up with is just she wouldn't. And that was, as far as I'm concerned, that was just unnecessary addition to the script that just didn't need to be there, because why ruin a perfectly good character? I know that all of us have flaws, we're all human beings and stuff like that, but a lot of us watch TV shows, movies, read books, even listen to music as a form of escapism. So when you see a character that is just so like shiny and green, you're like, oh, this is great. And then no, they make them do something that they wouldn't normally do, or something that makes us look at them in kind of like a bad light. I really don't like it when they do that. I wish they would stop doing that. Please stop doing that. I feel like we can move past this now and just have either bad characters be bad and good characters be good. We don't always need to, try and make a bad character a good character, or a good character a bad character. Does that make sense? Like, I feel like we don't need to do that. I feel like we can just have bad characters and good characters. I don't know, maybe that's just me. Anyways, I'm scared to watch this episode. I'm rambling on because I'm scared. Because I know that there's some drama coming. So, yeah. Also, yeah, someone did mention that the fact that the writers kind of forgot that Sa and Sun discussed the exchange program in episode 9, and then in episode 10 it was just like, oh, let's have this conversation again like we didn't have it before. It's like, that's another reason why I think maybe someone else wrote that scene with Sun. Like, I'm trying to find every excuse, you guys. Anyways, as I said, I'm rambling because I don't want to watch this episode because I'm scared, but the time has come, so let's go. Let's watch episode 11. องศาว่า1 ปีมันนานไหมอ่ะ มันก็นานนะ นานพอที่อะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยอะซันถามทำไมหรอ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหม อะไรนะ องศา มีความลับอะไรหรือเปล่าลูก นี่องศาไม่คิดจะบอกพ่อกับแม่ เรื่องเราเลยเหรอ Oh.เราคิดแล้วว่าซันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆซันเราขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร เราขอโทษที่เราบอกว่าซันเป็นแค่เพื่อนต่อหน้าพ่อกับแม่ แค่นั้นเหรอ ก็ซันโกรธเราเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ No, I feel like she's mad Sa didn't have enough courage to talk to her. Not that she didn't tell her parents. I feel like Sun's upset because Sa didn't talk to her first. That's what I would be upset about. ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ
เราพยายามทำความเข้าใจกับความเป็นองศามาตลอด ตอนที่เรารู้ว่าองศาคือเอิร์ธเราควรจะโกรธหรือเกลียดองศาไปเลยด้วยซ้ำอะที่โกหกเรา แต่เราก็ยังให้อภัยองศาเพราะเรารักคนคนนั้นไปแล้วไง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเอิร์ธหรือองศา จะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง แต่แล้วไงองศา เรารักคนคนนั้นไปแล้วอะองศาเข้าใจเราไหม เราตอนที่องศาขอเวลา ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน ทั้งที่เราโคตรอยากให้คนอื่นรู้เลยอะแต่เราก็ยังยอมให้องศา ทั้งที่เราไม่แคร์ไม่สนใจด้วยซ้ำอะว่าคนอื่นจะมองเรายังไง การที่เรารักกันคบกันนะองศา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสำหรับเราอะ เรื่องที่เราจะไปเรียนที่อเมริกา จริงๆเราอยากให้องศาไปด้วยนะ แต่เราเข้าใจว่าองศาไปไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไป เลือกที่จะอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับองศา เราเข้าใจว่าการที่ได้ทำตามความฝันนะมันคือความสุข แต่การที่เราได้ใช้เวลากับองศา มันก็คือความสุขของเราเหมือนกันนะเรากล้าที่จะบอกพ่อแม่ว่าเรารักองศา เพราะอะไรองศารู้ไหม เราอยากให้พ่อกับแม่เรารู้ไง ว่าเรามีคนดีๆคอยอยู่ข้างๆเราอะเราทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดให้องศา แต่ทำไมอะองศา องศาทำอย่างกับว่า สิ่งที่เราทำมันงี่เง่า การที่เรารักกันคบกัน มันคือเรื่องน่าอายอะ I feel like she has a point. I feel like she has a point right now. I still don't agree with what she did, obviously. But she has every right to be upset. I feel like she has a point. I love Aung San and I know that she's scared and everything like that, but from Sun's point of view, it does look like since the moment they got together, Aung San has been trying to like keep it from everybody, and you know, and Sun's been very
okay with, she's like, okay, you're not ready yet. That's fine. Yet another reason why I think what they did was wrong. But but she was very just okay with waiting for Ong Sa to be okay. But it seemed like Ong Sa really just wasn't trying to, I know that sounds really mean, but it seems like she wasn't really trying to be with Sun out in the open, other than like where other people know about them, other than her friends, And I get it. I know she's scared, but from Sun's perspective, it didn't really look like she was trying to kind of get over that fear. It looked like she was just kind of comfortable being what do you call it? She was comfortable being in the secret relationship, basically. I mean, her friends knew, and eventually Sun's parents knew, but I don't think anybody else at school knows that they're dating. Her parents obviously didn't know. So yeah, I get where she's coming from, but I also understand Ong Sa's side, where like that fear of people knowing that part of you and being afraid that not just you being judged, but the person you love being judged because of you. I think she's overthinking it personally, but I get where she's coming from. I understand both points of view right now, and it's just so sad. ที่เราไม่ได้บอกพ่อกับแม่เพราะเรากลัว Completely, utterly กลัวว่าพวกเขา okay. จะรับเรื่องของเราไม่ได้ I get that she was scared. Most queer teenagers are scared to come out to their แบบนั้น parents. ขึ้นมา It's normal. ฉันก็จะอึดอัดไปด้วย I feel like she could have talked to Sun, I feel like she should have talked to her ส่วนเรื่อง partner. ที่ไปเรียนอเมริกา เราไปกับซันไม่ได้จริงๆแต่เราก็ไม่อยากขัดขวางความฝันของซัน เราอยากให้ซันไปตามความฝัน ความตั้งใจแรกของซัน แล้วเรื่องที่เราไม่ได้เปิด ให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน เพราะตอนนั้นเราก็กลัวว่าซันจะโดนคนอื่นมองไม่ดี ที่มาคบคนแบบเรา She's so self-deprecating, and I wish she would just kind of just realize that I don't know, she's a decent person. She's so afraid what other people think. ทั้งหมดที่องศาพูดมา องศาเคยถามเราก่อนไหมว่าเราโอเคกับการตัดสินใจขององศาหรือเปล่าอะ See, she needs to talk to her. องศาคิดแทนเราไปหมดเลยอะองศาไม่เคยถามเราสักครั้งแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนแรกเสมอที่โดนองศาทำลายความรู้สึกอะซันจะทำอะไร เราว่าเราพอแค่นี้นะ Hmm?
Oh. Sun's right though. Ong Sa doesn't talk to her about anything. That's the main problem I have. She just keeps everything inside and thinks she's, you know, what she's doing is gonna be okay for both of them, but she's not considering Sun's feelings. .องศา หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไว้เราค่อยคุยกันได้ไหมคะ ได้สิลูก เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูไปคุยกับน้องเองค่ะ องศา หนูจะทำยังไงดี สันค่ะ ไม่เป็นไรนะองศาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สันเขาไม่อยากคบกับหนูแล้วอะหนูไม่ได้ตั้งใจว่าเป็นแบบนี้อะพี่เอาป่ะ ไม่เป็นไรองศาไม่เป็นไร Mm. Do you know what? Unpopular opinion I'm about to throw out there right now. Tell me if you agree or if you don't agree, okay? I feel like they could have continued with this storyline because we've seen Ong Sa kind of not talking to Sun and kind of holding things in and all of that stuff. I feel like they could have gone this route, even them breaking up, if that's what they wanted to do, without Sun outing Ong Sa to the parents. Don't you guys think that they could have done that? That's the one thing I'm pissed off about. Like, I can't get behind that. You know? Because everything Sun said made sense. Everything she said. Her feelings are valid in that, you know? And Ong Sa has, since the very beginning, kind of been keeping things from Sun. And yes, I know, she was afraid and all that kind of stuff. I feel like if they were gonna break them up, they could have done it without Sun outing Ong Sa to the parents. Especially because now, look, she walks in the house and the parents are like, "Are you okay, sweetheart?" You know, there was no need for her to be outed. There was no need. She could have sat at that table and Ong Sa could have said, "Oh no, we're not dating," and Sun would have been okay. And they could have still had that conversation at the park. And Sun could have been, if you're not ready, then you're not ready. I think we should stop, or something like that, you know? She could have been upset about that. Like, I'm thinking about it, and they could easily have still gone this storyline without that one terrible part of Sun outing Ong Sa.
and Luna and Alpha. Why do I keep mixing up the names? Aileen. I feel like they could have done that. Don't you guys think? Or am I just crazy? I feel like they didn't need any kind of conflict. But if they were going to bring the whole conflict and have them break up, they could have done it without making Sun the bad guy. Right? Please agree with me. Please agree with me. Oh. I feel so sorry for her. But I'm really hoping that she kind of sees this as a lesson and she starts opening up more. A little bit. You know? พี่มาวินเอาหมูให้ผมทำไมครับ พอดีพี่เห็นว่าน้องตินชอบกินไง กินเยอะๆนะ Oh no. Leave Charon alone. น้องเจริญก็กินเยอะๆนะคะ Bro. วันนี้หนูกินมังค่ะ มนุษย์ ขอนั่งด้วยสิ มานั่งเลย เอลิน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ มนุษย์พี่ต้น มนุษย์พี่มาวิน ครับ สวัสดีค่ะแฟนลูน่า ดูดิ พวกคนไม่มีแฟนอ่ะ เขาแซวเราอ่ะ โอ้ มนุษย์พี่ อย่ากอแกะ หยุดทำเสียงสองด้วย ทำไมอ่ะ อย่าเอาหัวมาชน ไม่เอา อิจฉาคนมีแฟนจริงๆอะ เมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้บ้างอ่ะ งั้นให้พี่ต้นอาสานะคะ อ้าวซัน เฮ้ย เข้าด้วยกัน นั่งเลยมีอีกก็อีก Awkward. เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกับพวกเดีย อ๋อ โอเค Oh god. ทำไมซันไม่นั่งกับพวกเราอ่ะ ปกติก็นั่งด้วยกันไม่ใช่หรอ องศา แกเป็นไรป่ะ องศากับซันเลิกกันแล้วอ่ะ ฮะ เฮ้ย มันไปได้ไงอ่ะ I feel like this was such a wasted storyline. Ugh. They would have been so cute together. คิดเรื่องอะไรอยู่เหรอ บางทีคิดยังไงก็คิดไม่ออก น้องตินหมายถึงเรื่องอะไรอ่ะ พี่ว่าความรักมันยั่งยืนปะ พี่ว่ายั่งยืนนะ พี่เคยได้ยินมาว่าชีวิตของคนเราอ่ะ ขับเคลื่อนด้วยความรักเลยนะ โห คนเราจำเป็นต้องพึ่งพาความรักขนาดนั้นเลยเหรอ พี่แค่ได้ยินมาแบบนั้นน่ะ แต่เอาจริงๆพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่แม่ผมเคยบอกว่า ความรักอะมีวันหมดอายุ Oof. เหมือนกับ ความรักที่พ่อมีให้กับแม่ Aww. พอมันหมดไป เขาก็หย่ากัน ถ้างั้นคำตอบในใจของน้องตินก็คือ ความรักมันไม่ยั่งยืนใช่ไหม ก็คงงั้นอะแต่ผมกลับรู้สึก ว่ามันไม่ใช่กับพวกองศากับสัน
ยังไงอะ ผมว่าบางทีถึงความรักจะยังไม่หมดอายุอะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจกัน สุดท้ายก็ทำให้เลิกกันอยู่ดี อืม น้องตินอะโคตรเท่เลย อยู่ๆพี่จะมาชมผมทำไมเนี่ย ก็ความคิดของน้องตินที่มีให้ต่อความรักอะโคตรเท่เลย พี่ไม่แปลกใจเลย ที่ว่าทำไมพี่ถึงชอบน้องติน Oh, is he confessing? Like, truthfully? นี่พี่ชอบผมแบบไหนอ่ะ This is what I'm saying. Tin could not read the room. พี่ชอบน้องตินแบบ ไม่มีวันหมดอายุ หืม ต่อให้น้องตินเนี่ยจะชอบพี่แบบพี่น้อง พี่ก็จะชอบน้องตินแบบเนี้ยตลอดไป Oh, it's easy to say when you're in high school. It's cute. Oh my god. These two were so wasted in this show, man. Oh. เฮ้ย Oi, พี่ต้นอีกแล้วเหรอคะ bro. ต้นเก็บดอกลีลาวดีมาให้ You need to leave this girl alone. เพราะพี่เห็นว่า She don't want you. มันทั้งขาวบริสุทธิ์เหมือนกับจิตใจของน้องเจริญไงคะ Oh my god. แต่ดอกนี้เขาว่ามันอัปมงคลนะคะ แต่นั่นมันดอกลั่นทมไม่ใช่เหรอคะน้องเจริญ มันดอกเดียวกันค่ะพี่ต้น อ้าว พี่ต้น มาทำอะไรคะเนี่ย พี่มาจีบน้องเจริญค่ะ Hey. นี่ พี่ต้น ชอบเจริญพรเหรอคะ ใช่ค่ะ จริงจัง จริงใจ จริงสุดๆค่ะ Boy. He's starting to annoy me again. งั้นหนูขอถามพี่ต้นอย่างจริงจังบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ น้องเจริญ พี่ต้นชอบหนูตรงไหนเหรอคะ I think it's the fact that you don't like him ที่ back. เป็นน้องเจริญเลยค่ะ I feel like Ton's one of those people who, if someone doesn't like him, he's gonna try extra hard for that person because they don't like him. Like, does that make sense? Bro, the amount of times this girl has said no and leave me alone, and I don't want to. I feel like you should just leave her the hell alone, you know? Like I said, he's starting to annoy me again. I liked him up until he wouldn't leave her alone. Like, bro, read the room. พี่ต้นช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหมคะ พี่ต้นชอบที่น้องเจริญเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นชอบของขวัญก็ได้ค่ะ ของขวัญเรียบร้อยกว่าหนูอีก แต่พี่ต้นก็ยังชอบน้องเจริญ ที่น้องเจริญเนี่ย Ay, มีหัวใจใฝ่ธรรมะค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นชอบแม่ชีก็ได้ค่ะ ทำไมน้องเจริญต้องผลักใส่พี่ขนาดนี้ด้วยคะ because she tried เพราะ gently ว่าห and นู he ไม่เข้า wouldn't ใจไง listen. คะว่าพี่ต้นชอบหนูตรงไหน ความรัก มันไม่ได้ง่ายเหมือนหนังรักทั่วไปนะคะ ความรักสำหรับหนู มันก็เหมือนหนังอาร์ตค่ะ Oh, ยังไงเหรอคะ ก็ถึงจะดูไม่รู้เรื่อง แต่รับรู้ได้ว่ามันดีค่ะ leave her alone. Oh my god. น้องเดีย น้องวี น้องของขวัญที่พี่ต้นอกหักใช่ไหมคะ Oh my god. ไม่ทำไมอะคะ ทำไมพี่ต้นถึงอกหักอะคะ เพราะว่าพี่ต้นเป็นของทุกคนค่ะ ไม่ควรเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่างนี้นะ เป็นพี่ต้นเนี่ย มันลำบากจังเนาะ That's what Sharon said. She said, I don't want you to be just mine. เลิฟยูนะคะทุกคน Oh
I love the fact that Kongkwan was really ready to like take her shot when Charon was like, bro, she likes you. Why don't you go with her? And she was like, me? อย่าไปมองเขาสิมนุษย์ ใช่ แกอยากได้อะไรอะบอกพวกเราได้นะ เราอยากได้ซันคืนมาพวกแกทำได้ไหม ยาก เอาน้ำมนต์หลวงปู่เสกไหม ไม่เอา งั้นเดี๋ยวเจริญเป่าหัวให้ เจริญมีคาถาพิเศษ เอาไว้ใช้เวลาเสียใจ No. Don't. คาถาอะไรอ่ะ พนมมือ What? สุสาปาทังกาปาทังกิ สุสีปาทังกิปาทังกา ทำไมคาถามันฟังคุ้นๆจังวะ รู้สึกดีขึ้นไหม ก็รู้สึกดีขึ้นนะ มันมีกลิ่นหอมๆด้วยอ่ะ คาถาอะไรมีกลิ่น คาถาลูกอมสมุนไพร ตาตะเข็บจิตวิญญาณ บ้านเจริญทำเองประกอบไปด้วย ขี้เหล็ก ชุมเห็ดไทย ดอกบัวหลวง มะเฟือง มะละกอ ซีนบังคับ นางเอกเดินมาโน่นแล้ว ซัน Oh. Oh. You guys. She blanked her so hard. Oh my god. Ooh. Ooh. โอ้โห เจ็บจี๊ด Right? I would die. Oh my goodness. ช็อต เป็นสล็อต Shh. ฝากด้วยหึไปเรียน เฮ้ย เอลินดูก่อน ไม่เป็นไรนะองศา ไปกันดีกว่า เดี๋ยวโดนครูด่าไปเก็บลูกบาสกัน Oh my god. That was so cold, y'all. That was cold. Oh my god. Why did that scare me? Why did that scare me? Ah. องศาทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ What did she do? ทำอะไรเหรอ องศาคิดว่าเราไม่เห็นจริงๆใช่ปะ Huh? What did she do? ที่องศาขึ้นไปบนดาดฟ้า Oh. Oi. เฮ้ย องศา แกเป็นไรปะเนี่ย เป็นคนที่สายไม่รั
ไปตากแดดทำตัวบ้าๆอยู่กลางสนามอ่ะ Sorry. ไปตากแดด Who was supposed to saw that acted unhinged, bruh? Oh my god. She really said you're acting unhinged. That kills me. ทำตัวบ้าๆอยู่กลางสนามอ่ะ ตอนนี้เราอยู่แค่ซันเดียวแล้วอะอย่างน้อยๆยืนให้ซันนี่เห็นก็ยังดี Girl. แล้วไหนจะส่งข้อความมาตั้ง768ข้อความอ่ะ I don't think ด้วยเหรอ I don't think I've sent that many messages in my เฮ้ life. ย เราเสียใจ เราอยากจะขอโทษซัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เพราะเราไม่เคยอกหักมาก่อน องศาก็เลยทำแบบในหนัง ใน MV หรอ Oh my god. องศาไม่คิดเลยใช่ปะว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกยังไง แล้วซันรู้สึกยังไง เงยหน้าขึ้นมา เราบอกให้เงยหน้าขึ้นมา องศา องศารู้ใช่ไหมว่าเรารักองศามากอะ ถ้าซันรักเรามากอะทำไมซันถึงเลือกที่จะทิ้งเราล่ะ She's allowed to love you and still feel hurt by your actions and want space. There's nothing wrong with that. เพราะองศาไม่เคยเข้าใจเราไง องศาไม่เคยเข้าใจเราเลยอะองศาไม่เข้าใจว่าเราต้องการอะไรอะ เราต้องทำยังไงหรอ ซันถึงจะหายโกรธเรา ซันช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม I feel like she just needs space. I changed my earrings and I feel like I did something wrong because it feels really sore. องศารักเรา เหมือนที่เรารักองศาบ้างอะ เราก็รักซันมากเลยนะมันไม่เหมือนยังไง ไม่เคยรู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันแบบไหน แต่ที่ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอเสมอ องศาไม่เข้าใจเราอะไม่เคยเข้าใจเลยจริงๆ I feel like this is the perfect opportunity for you to explain it to her. เธอนั้นหายไป ฉันคงจะอยู่ไม่ไหวก็รักฉันมันถูกผูกไว้ที่ใจเธอ Because Angsa is very much stuck in her own head. She is. I get that. And no, she's not the kind of person who's going to be like talking to Sun. I feel like Sun in this moment should tell Angsa what she doesn't understand. And maybe she can fix it or adjust or, you know, adjust herself accordingly. Or just they can have a conversation and kind of communicate. But I don't know, like, is she expecting Angsa to just know what's bothering her? I don't think Angsa's that clued up. No offense to Angsa, I'm not trying to be mean or anything, but you know, sometimes you can't always tell what another person is thinking or how they feel, especially if you're stuck inside your own head and you're overthinking this, that, and the other. You can't always see other people.
So I feel like this would be the perfect moment for Sun to be like, listen, this. And for Ong Sa to be like, oh, okay. Have a conversation. This is the thing I've wanted them both to do from the very beginning. Well, since last week's episode. Have a conversation. Talk to each other. Communicate more. Sun has always been the one to communicate, but now she's being tight-lipped. And I feel like, I mean, she's told Ong Sa how she feels, but I don't think she's really kind of, I mean, actually, no, she really did tell Ong Sa how she felt, and Ong Sa still isn't clued up. I mean, she is, but she's not. I mean, what am I trying to say here? I feel like they need to talk more in depth. Not just Sun kind of telling Ong Sa what she told her when they were in the park at the beginning. I feel like she really does need to go more into detail about how she's feeling, you know, why she feels what she feels, and like how Ong Sa feels and why she feels how she feels, and how they can come together and make the relationship work. Because honestly, sometimes two people just aren't meant to be together if they can't come to a conclusion. Obviously, we want these two to be together, which is why I want them to talk it out and, you know, fix it. So her walking away right now, instead of actually trying to explain to Ong Sa, who's struggling to understand, this is the perfect opportunity for her to just say to her, all right, fine, I'm going to explain it to you. I'm going to lay it out for you just to understand fully. I know she's still upset, but that was such a missed opportunity, I feel like. I hope Ong Sa can figure it out on her own. Has she still not talked to her mom and dad? I feel like once she opens up to them and they accept her for who she is, she might be a little bit more open-minded. Like she's just so วันนี้หนูเหนื่อยอะค่ะ ไว้ค่อยคุยกันได้ไหมคะ she's letting the fear take over, and she's not doing what she, you know, what she needs to do to kind of get past it, I feel like. And this is obviously a very, like, scary thing. I think any queer teenager who has struggled with coming out to their parents can tell you that even if you think they may be okay with it, there's still always that doubt in the back of your mind where you're like, maybe they're okay with it with cousin or with this friend, but they won't be okay with it with me. And especially because Ong Sa comes from such a loving and caring family who we've seen how well they are together. Every single queer person who has to come out has that fear of being kicked out of that loving environment, because it's happened where parents don't accept their, you know, different child and kick them out. So her fear is valid, but I think that she kind of needs to bite the bullet at this point. They pretty much already know, and since they haven't like confronted her and been like, you're a disappointment or blah blah blah, I feel like this is the point where she kind of needs to have the conversation, because it's just gonna build up inside of her and eat away at her. So this, I feel like, should happen now. And obviously we can tell that her mom and dad are going to be like upset about it, right? We've seen enough evidence to know that they won't be upset about it. I hope. I don't think they're gonna twist on us and be like the mom and dad like, get out of this house. I don't think that's what's gonna happen. So once this conversation happens and she feels accepted by her mom and dad, I feel like she'll have less, you know, worries in her mind. She'll be more aware of Sun and her feelings, and might actually hear the words Sun said to her when they were talking in the park, and she might understand them a little bit better. I hope.
I hope everything I just said made sense. Made sense in my head. I don't know if it มี made เรื่อง sense อะไรเหรอคะ coming out. พี่แอลฟากับเอลิน เล่าเรื่องลูกกับซัน ให้ Y'all. พ่อกับแม่ฟังหมดแล้วนะลูก I feel like they really should have waited for her to talk to them. พ่อคะแม่คะคือ อง หนู ศาลูก หนูไม่ต้องกังวลนะลูก พ่อกับแม่เนี่ย ไม่ได้จะว่าอะไรหนูเรื่องนี้เลยนะ Oh, I wanna hold her. She's พ่อกับ so scared. แม่โกรธเหรอคะ ที่หนูคบกับซัน แล้วแม่กับพ่อจะโกรธหนูทำไมล่ะลูก Hmm. ไม่ว่าหนูจะรักใคร จะชอบใคร แม่กับพ่อก็เห็นด้วยอยู่แล้ว Bro, she needed to hear สิ่ง this. ที่แม่อยากจะคุยก็คือ แม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แม่ไม่อยากให้องศาโกหกหรือปิดบังแม่ Hmm. หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำลงไป หนูกลัวว่า พ่อกับแม่จะตกใจ หนูกลัวว่า พ่อกับแม่จะผิดหวังในตัวหนูอะที่หนูชอบผู้หญิง Hmm. มันจะผิดหวังทำไมล่ะลูก องศา ถ้าหนูมีอะไรเนี่ย หนูต้องบอกพ่อกับแม่ตรงๆ หนูจะได้ไม่ได้คิดเองแบบนี้ไง Thank you, Dad. Oof. พ่อรู้นะ ว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆ แต่พ่ออยากจะให้หนูเนี่ยหยุดคิดแทนคนอื่นสักทีนะลูก Please listen to your father. เลิกกลัวว่าคนอื่นก็จะรู้สึกยังไง แล้วหันมาทบทวนตัวเอง กับคนที่อยู่รอบๆข้างเราให้มากๆนะ I could not agree more. Honestly, I could not agree more. เราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ได้นะ Exactly. Exactly. She's got so much worries in her head of what other people might think มนุ that ษย์ควร she's just not listening to anybody else. มนุษย์ควรหยุดคิดแทน I love Aileen. If these words can come from Aileen, bro, องศา เลิกทำตัวเพี้ยนเรานี่ไปง้อซันได้เรา Oof. หนูเข้าใจแล้วค่ะ You see? You see? Ugh. I don't know how willing Sun's gonna be right now. I hope she's okay. ซันนี่เราเององศาซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซัน ซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซัน ลงมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซันไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แค่ฟังเราอย่างเดียวก็พอ ซัน คุยกับเราหน่อยนะ ขอร้อง ซัน เราอยู่หน้าบ้าน เราจะรอซันอยู่ตรงนี้นะ ซันรับสายเราหน่อยได้ไหม ซัน
I understand if Sun is a little bit scared to talk to Ong Sa because every time she's forgiven her, she's kind of ends up in the same position anyways. But I'm hoping that Ong Sa is able to get through to her this time and พี่อัลฟามาได้ยังไงอะ ก็มาดูแกเนี่ยแหละ เป็นไงบ้าง ยังไม่ได้คุยกับซันอีกเหรอ ซันเขาจะยอมคุยกับหนูไหมอะ ไม่เป็นไรนะ if you were Sun, wouldn't you be scared พรุ่งนี้ง้อ to ไม่สำเร็จ you know พรุ่งนี้ค่อยมาง้อใหม่ก็ได้ to talk to this person again that kind of always แล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่สำเร็จล่ะ just doesn't talk? I'd be scared to talk to her. องศา น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังก่อน หินเปียกดิ โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ย ไม่อยากให้แกเครียดอ่ะ ตอนเนี้ยซันยังโกรธแกอยู่ คงยังไม่อยากคุยกับแกตอนนี้หรอก นี่ก็ดึกแล้วกลับก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้ก็พกยากันยุงมาด้วยแล้วกันโคตรเยอะเลย กลับก่อนเถอะหน้า อยู่ไปตอนนี้ก็มีประโยชน์หรอก พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่โอเคปะไปกลับบ้าน องศา แกไปคุยกับซันก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่กลับไปรอที่บ้าน ที่เรามาวันนี้ เพราะเราอยากจะมาขอโทษซัน เราขอโทษที่เราทำตัวบ้าๆบอๆมาตลอดหลายวัน You should apologize for not talking to her in the first place. เรามันงี่เง่ามาก That's what you should apologize for. แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ได้ช่วยแก้ไขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ องศารู้แล้วเหรอ ว่ามันคืออะไร ที่เราเลิกกัน เพราะเรามัวแต่แคร์ความคิดคนอื่น กลัวว่าคนรอบๆจะมองยังไง จะรู้สึกยังไง แต่เราดันลืมมองคนใกล้ตัว คนที่สำคัญที่สุด เรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าซันไม่ดีที่มาคบกับคนแบบเรา จนเราไม่กล้าบอกแม้แต่พ่อกับแม่ของเราเอง ซันคงรู้สึกแย่มากเลยใช่ไหม เราขอโทษนะ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าซันต้องการอะไร ตัวเราเอง ต้องการที่จะรักซัน การที่จะเชื่อมั่นในความรักของเราสองคน เราขอโทษนะ ที่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะไรซันเลย เราขอโทษจริงๆนะ เรา
ศาเรา ซัน ยกโทษให้เรานะ ขอให้เรา ได้กลับไปอยู่ในวงโคจรของซันอีกครั้งได้ไหม I love Alpha. I'll wait for you at home. She didn't leave. Good looking out, sis. น้าอ้อลุงนบมนุษย์พี่ขอมานอนค้างที่บ้าน มาติวหนังสือสอบกับมนุษย์ญาติ สวัสดีค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ ได้สิจ๊ะ แล้วอัลฟาม นุษย์ญาติออกไปช่วยมนุษย์องศาง้อมนุษย์สัน แล้วน้องไม่ไปช่วยด้วยเหรอ มนุษย์ญาติบอกว่าให้รอรับมนุษย์พี่ อัลฟามันก็คิดถูกนะ เพราะถ้าน้องไป น้องก็คงช่วยอะไรองศาไม่ได้อยู่ดี Ouch. มนุษย์พี่จะสื่อว่า ไม่มีประโยชน์หรอ น้าอ้อลุงนบวันนี้มนุษย์พี่ไม่นอนค้างแล้ว โอ้ยพี่ล้อเล่น อย่ามาจับ แหม หวานจนมดจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ย เด็กเขาจีบกันนะนึกถึงตอนที่พ่อจีบแม่ใหม่ๆเลยอะ ตอนที่พ่อให้ดอกไม้แม่ทุกวันน่ะเหรอ เลี่ยน ที่ได้ใจน้องอ้อเนี่ย เพราะว่าลุงทำแบบนี้ไง ลุงนบสุดยอดไปเลยค่ะ เป็นไอดอลของหนูเลย Not my idol. Girl, bye. อ๋อ เอลินรอด้วยสิรอด้วย อ่านหนังสือมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วว่าเหนื่อย ปวดตัวด้วย จะมีใครมานวดให้ไหมนะ นี่น้อง ไม่คิดจะตอบกันเลย เอ้า หลับ Aileen said, "You came to study. I'm gonna go to sleep. หลับ Bye." ปะเนี่ย เอลิน หลับจริงเหรอ Is she faking? Oh no, not her trying to steal a kiss. Oh. You cheeky มนุษย์พี่ girl. จะทำอะไรน่ะ ตื่นนานแล้วเหรอ ตอนแรกหลับจริง มนุษย์พี่เสียงดังก็เลยตื่น เราตื่นตั้งแต่ตอนไหน ก็ตั้งแต่โดนเรียก จิ้ม แก้ม อีก เราจะแกล้งหลับทำไมล่ะถ้าตื่นแล้วว่า ก็อยากรู้ว่า มนุษย์พี่จะทำอะไร แล้วรู้ยัง อ่านหนังสือต่อไปเลย จะได้เลิกฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านตรงไหนล่ะ
มนุษย์พี่นิสัยไม่ดีฉวยโอกาส ตื่ Mm-hmm. นแล้วไม่ได้เรียกว่าฉวยโอกาสหน่อย เหรอ ใช่ นี่มันฉวยโอกาสกันนี่ ตื่นแล้วไม่เรียกว่าฉวยโอกาส Aileen! Oh my god. ง่วงแล้วจะนอน ไม่เชื่อฉวยโอกาสนี่ ไม่ได้ง่วงหรอก เอเลียนตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉวยโอกาสนี่ I have tears in my eyes from the conversation that Sun and Ongsa had. None of them fell, so it's not technically crying. So.ซันเป็นอะไรหรือเปล่าลูก คือเมื่อคืนองศาเขามาหาหนูอะค่ะ เขามาขอโทษหนู แล้วมันไม่ดีเหรอลูก มันก็ดีค่ะ แต่ว่า แต่ คือหนูเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมากๆ หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่หนูรัก แต่ถ้าวันหนึ่งหนูดันรู้สึกว่าความรักที่หนูมีให้เขามันดันมากกว่า เป็นหนูเองที่พยายามมากกว่าเขา เหมือนตอนที่หนูยอมทิ้งกันไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเพื่อเขา สุดท้ายก็จะกลายเป็นหนูเองที่รู้สึกแย่ Mm-hmm. หนูกับองศาก็จะทะเลาะกัน แล้วเราก็ต้องเลิกกันอีก หนูไม่อยากรู้สึกแบบนั้นกับองศาอีกแล้วอะค่ะ ซันจ๊ะ This is why I want them to แม่ just เข้าใจ communicate with one ว่าหนู another. เป็นคนที่ทุ่มเทกับความรัก แต่ความรักที่ดี มันคือความรักที่เราต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองกับเขาเสมอไป ลูกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตนเองจนกลายเป็นคนอื่น Exactly. เพราะการที่คนเราจะรักกันเนี่ย เราควรจะรักกันจากตัวตนของเขา Thank you. ใช่ หนูอะเป็นตัวของตัวเองได้ แต่แค่ต้องหาความพอดีที่จะเข้าหากัน Oh my gosh. แทนตัวเองทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นคนรักของเขา ในวันหนึ่งหนูอะก็จะอึดอัด I'm loving the advice the parents are giving to her right now. So they're absolutely right. You shouldn't have to change yourself completely for somebody. เรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง Exactly. This is why I want Ongsa and Sun to talk to one หนูควรจะ another, ทำยังไงดีอะคะ understand each other a little ค bit วามสัม better. พันธ์เนี่ยมันย่อมมีปัญหากันทั้งนั้นลูก Mm. พ่อกับแม่เนี่ยแต่งงานกันมา 20 ปี แต่หนูเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ก็ยังรักกันดี เพราะถ้าคนเรารักกันจริงๆเนี่ยเราก็จะหาทางผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยกันเสมอ Say it again. จริงๆเนี่ยเราก็จะหาทางผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยกันเสมอ See? แล้วพ่อกับแม่คิดว่าหนูควรทำยังไงดีคะ แม่อยากให้ซันลองคิดดูดีๆ ซันไม่จำเป็นต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเลย หนูสามารถรักกับองศาได้ และหนูก็สามารถไปทำตามความฝันของหนูได้เช่นกัน Mm. I didn't love the idea of her giving up her scholarship. I want her to go. I personally would be scared to go, but this is something she wants to do. She should go. And it's something she wanted to do before she met Ongsa. Oh my god, girl, you see your t-shirt? You should always... รอนานไหม What it said. Listen. ไม่นานหร It อก says good รอ things ได้ take time. I think. That's what I read. Mm-hmm. คิดถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่นี่เนาะ องศาจำได้ไหม จำได้สิ
ตอนนั้นองศาให้สร้อยข้อมือกับเรา เอากลับมาใส่แล้ว พอไม่ใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ มันกลายเป็นของสำคัญสำหรับเราไปแล้ว อ๋อ เราดีใจนะ ที่ซันบอกว่ามันสำคัญ ทุกอย่างที่องศาให้เรามา มันก็สำคัญหมดแหละ องศา เราอยากขอโทษองศา ขอโทษเรื่องอะไรหรอ ขอโทษที่เราทำตัวงี่เง่าใส่องศาเหมือนกัน เราเอาแต่อยากจะให้องศาเข้าใจเรา คาดหวังอยากให้องศาเป็นในแบบที่เราต้องการ แต่เราเองก็ไม่ได้เข้าใจองศาเลยอะตอนนั้นเราพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อองศา เพราะเราคิดว่าถ้าเราทุ่มเท มันจะทำให้ความรักของเราไปต่อได้อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเราเอาตัวเองผูกติดกับองศามากเกินไป จนทำให้องศาอึดอัดใจไปด้วย แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะ ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร องศา เราอยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา เราอยากลองทำตามความฝันของเราดู This is a good thing. Encourage her. You were encouraging her before. Continue to do so. ดีเลย เราดีใจนะ ที่ซันตัดสินใจแบบนั้น เราเชื่อว่าซันต้องทำได้แน่ๆ แล้วซันก็จะมีความสุขกับความฝันของซันนะ ขอบคุณนะองศา ซัน มีอะไรหรือเปล่า เราก็มีเรื่องที่เราไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะ เรื่องอะไรหรอ ถ้าเราสอบติดจริงๆ เราต้องไปอยู่นู่นตั้ง1 ปี แล้วมันก็ไกลมาก ไกลเกินกว่าที่องศาจะไปหาเราได้อะ Girl, it's the modern age. Video calls are a thing for a เราสอง reason. คนจะเป็นยังไงอะ We have to adjust. Ongsa needs to adjust. She can do it. I know she can. She can video call.ปีหน้าเราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่น้องสัญญากับพี่ได้ไหม Shut up. เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป เราสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนได้แล้ว เราจะได้ไปเรียนที่อเมริกาแล้วองศา อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลก เราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้ สัญญานะพระอาทิตย์ สัญญา งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำให้ซันกันปะ ทุกโมเมนต์เลยเหรอ Every moment โดยเฉพาะ romantic moment Okay, you guys. I'm happy with how that ended. I think the conflict was unnecessary, especially the way they went about it. I'm still gonna complain about that, okay? And like I said, they could have done the whole them
questioning their relationship without Sun outing Ongsa. Okay? And I know I was like, please agree with me. If you don't agree with me, that's completely fine. I was joking when I said that. If you agree with me, then it's okay as well. But that's my honest opinion. I feel like they could have done this whole Ongsa and Sun kind of figuring out their relationship, figuring out the, you know, how to communicate with one another. They could have done that whole thing without Sun outing Ongsa. That tiny, teeny little part was so unnecessary, was completely 100% unnecessary. Hell, to be fair, they didn't even have to break up. They could have had this whole thing where Sun was upset with Ongsa not understanding Sun, Ongsa feeling, you know, afraid to tell her parents. They could have done all of that without them breaking up. They could have been in like a fight, or they could have been still together, but even whatever. That's just my opinion. Even though they broke up, I'm glad they got back in the end. But the way they ended last week's episode was so unnecessary. For them to just make them break up, they could have done that. They could have done the whole breakup. They could have done the whole everything in this episode without making Sun the bad guy in that moment. They really could have. They could have taken that part and just threw it away. There was no need for it. There was absolutely no need for it. But as I said, I'm really glad with how this episode ended, with them finding their way back to one another and more open to communication with each other. I 100% appreciate both sets of parents in this episode. Ongsa's parents, because, as I said, as a queer person, we all kind of have that fear of telling our families, you know, what's our deal, basically. So for Ongsa, especially, she's only what? She's what, like 16? I think maybe 16, 17? I don't know. 15? I don't know. She's around that age range. When you're that young and you have a good relationship with your mom and dad, and then you have this ginormous news that could change it, you know, you would be scared to say anything too. I completely understand her on that. But her also letting other people's opinion get into her mind and cloud her judgment and make her so unwilling to communicate with her partner, because she was so stuck in that. Everyone was telling her, even San's friends, what's her name, Dear, said to her, you don't have to worry about what other people think. San likes you for who you are. San has told her time and time again. She's been reassured, but she still kind of was letting that doubt into her mind. So having the two people she was most afraid to tell about her and San, not even her and San, but just her liking girls in general. Having those two people kind of reassure her and make her feel comfortable in herself, she really needed that. And I feel like her avoiding the issue, because she'd obviously avoided it for a few days, because when she came back and, you know, it had obviously been a few days, and she was still like, oh no, I'm busy right now, I'll talk to you later. She was scared, and that's okay. But when the parents sat down and spoke to her, I kind of I feel like maybe Alpha and Aileen knew the parents knew, and maybe that's why they said something. But also at the same time, I kind of wish Ongsa was the one to tell them, because again, like I said at the beginning, both of these comments that I got, both of them pointed out the fact that everybody in this show kind of just seems to always be okay with telling other people's business, and yeah, it's not always good to do that, but it was really good for Ongsa to hear her parents tell her, you know, stop letting what other people think of you cloud your judgment. And especially when her father said, maybe now you'll be able to kind of see a bit more clearer. And I feel like that was just perfect, because
she really just wasn't hearing anyone. She was just overthinking and overthinking and overthinking. So yeah, and then there's Sun's parents, who we know Sun has a good relationship with her parents, so her talking to them is always refreshing to me. And her opening up to them and telling them how she feels like she felt like she needed to change herself to kind of fit in to the relationship she was having with Ong Sa. And I don't think that's the right thing for anybody to do. If you feel like you have to change yourself completely to be with someone, for that person to either love you or accept you, you're not supposed to be with that person. I feel like communication is key when it comes to these kinds of situations. With Ong Sa and Sun in particular, they need to talk to each other to know how they feel, to know what is this and what is that. Especially Sun telling Ong Sa, "Oh, I'm not going to go to the thing because you're going to be here." And this is why I feel like if Ong Sa had been able to finish what she was saying in the previous episode when she told Sun to go on the trip, maybe Sun wouldn't have been so upset. And I feel like they purposefully left out that conversation because they wanted Sun to be angry for her to do what she did. So yeah, the advice from the parents in this, so good. And then Ong Sa and Sun finally kind of having an open communication, and Sun telling Ong Sa, actually I appreciate Sun for apologizing to Ong Sa as well, because she really was like, "I didn't understand you either," and I feel like that's true. I feel like she should have apologized for outing her, but whatever. I guess we're overlooking that. So, because they didn't even mention it in this episode. Did you guys notice that? They didn't even mention the fact that Sun outed Ong Sa in this episode. So there was no need for it. Anyway, so them having open communication, and Ong Sa, Sun saying she still wants to go on this trip, and Ong Sa saying, "I think you should," and being supportive. Even at the end there, they're still like, "Oh, it's gonna be a year." I know that a year is a long time, especially to teenagers, especially when you're in your first relationship. Long distance relationship may not be your ideal choice for a first relationship, but like I said, we live in a modern world now where you can talk to your person every single day, you know, via text, via email, call on the phone. And there's video calling as well, where you can see them. You may not be able to touch one another, but you can see each other. You can still talk, you know. Remember back in the day when people would have to wait months for a letter from their loved one? If they were lucky, it didn't get blown off a ship or something like that, you know? Months people would have to wait for a letter from loved ones if they were in a long distance relationship or whatever, or, you know, just even like if you have a relative that lives on the other end of the country from you, you'd have to wait months for a letter. So the fact that we can now just like pick up a phone or open a laptop and just see a loved one and talk to them, it's amazing. So I don't think long distance relationships are that I don't think they're that, obviously if you crave physical connection with somebody, it's hard, but I feel like keeping the relationship alive and stuff like that, you should be able to do that, you know, with the great technology that we have these days. But yeah, happy that everything ended the way it did with Ong Sa and Sun. I'm really happy for Aileen and Luna. We got a little bit of them in this episode, which was so cute. Bro, let me tell you, that's going to be my thumbnail, them two kissing. That was so cute. And, well, I don't know yet. I feel like we wasted the Tin and Mawin relationship. Oh my god. I think that would have been so adorable and cute. Just kind of
you know, just seeing those two. I know that this is a GL, and I'm very appreciative to the fact that the two GL couples were front and center and got all the light shining upon them. I'm excited for that. But also I feel like Mawin and Tin, that whole thing, it could have been so much more. And yeah, I guess it's not. And Ton, boy, he's something else. I don't know. I'm glad the girls told him, you know, when he was like, why am I so heartbroken? And he was like, because you used to belong to everybody else and now you want to just be with one person. I mean, if he likes one person, then that's fine. But if that person doesn't like you back in that way, I feel like you should leave it alone. But he just wasn't. He just was not. Poor Charon. So yeah, I hope in the next episode he leaves her alone. That was too much. It was too much. Anyway, yeah. Glad how this ended. Did we need that much drama? No. We didn't need that much drama. But I mean, I'm happy that we came to a good conclusion in the end. Episode 12, I think we're gonna get all the cute and fluffy, and we're still gonna have the whole Sun going away for the year, that whole thing. But yeah. I'm just gonna go ahead and delete that one part where Sun outed Ongsa. That I'm just gonna pretend that never happened because it didn't need to. I'll keep saying it. Anyways, thank you so much for watching episode 11 with me. I'm sorry I paused a bunch of times and I rambled on quite a lot, but I had to let my feelings out. I'll see you next episode. Bye.